Sûretê Beqara. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Wa Muhammed, heta tu nedê pey dînê wan, cihû û fillah ji te qet razî nabin. Bêje, bêguman hîdayeta Xweda ye hîdayet. Piştî ilm ji te re hat, sond be, heke tu bidê pey kêfa wan, wê ji cem Xweda ji te re ne dost û ne jî alîkarek hebe. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. Ew kesên me kitêb dayî wan ku wê bi heqî dixwînin, ha ew in ê îman pê anîne. Kî înkara wê bike, ha ew in ê xisirî. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Gelî Benî Îsraîliyan, ew ni'metên min li we kirî bi bîra xwe bînin, min hûn bi ser aleman xistin. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. Xwe ji wê roja ku tu nefs ji dêl nefsek din ve tu cezayê nakişîne û fidye jî jê nayê qebûlkirin û wê şefaet jî fêdê nediyê û wê alîkarî jî bi wan re neyê kirin biparêzin. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين. Wê dema Rebbê Îbrahîm ew bi hinek gotin îmtîhan kir û wî jî tev pêk anîn, Xweda jê re got: Ez ê te ji însanan re bikime rêber. Îbrahîm got: Ji zuriyeta min jî. Xweda got: Zalim nagihine soza min. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Bi bîra xwe bîne wê dema me beyt ji mirovan re kire cihê xêran û ewlehiyê. Meqamê Îbrahîm ji xwe re bikin cihê limêjê. Me ferman li Îbrahîm û Îsmaîl kir da ku beyta min ji bo kesên tewafê dikin û dikevin îtîkafê û secdê û rukûê dikin paqij bikin. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. Wê dema Îbrahîm got: Rebbê min, vê derê bike cihê ewlehiyê û ji fêkiyan rizq bide ehlê wê îman bi te û bi roja axiretê anîne. Xweda got: Ê îman neanîne jî ez ê wextekî hindik rizq bidimê, piştre ez ê wî bixime ezabê agir. Ew der çi ciyekî xerab e.